Эй, друзья! Мach dich was her, Schröder. Kannst immer nur singen lassen. Herrgott, da is noch e bissl finster. Ja, pass auf, die waren die zwei Türme, wo wir zuletzt gebaut haben. Ich glaub, es passt, oder? Das schaut doch gut aus. Aber das da unten drunter, gell, das sollt ich ausleichten. Und das da drum, das gefällt mir noch nicht. Ja, ich sag mal, wir machen halt die Decken, gell? Oh, Scheiße. Du bist halt nass. Da, wir brauchen einen Bagger. 12 Stück. Wie schaut das aus? Weil ich sag mal, theoretisch könnte man das nach unten auslaufen lassen, oder? So wie wir schon mal gemacht haben. Weil drum is e bissl anders, gell? Geht schon. Wenn ich das da oben zieh. Taugt dir das oder möchtest du das andersrum? Ja gut, ich mach's mal so, gell. Ich mein, verfeinern können wir's immer noch. Aber wir müssen jetzt unter die Decken. Denn die Decke rufte. Da is mein Papagei. Erzählt mir do was, nicht, oder? Der hat mich totgequasselt. Ja, da muss ich grad. Bitte her, oder? Mehr brauch ich gar nicht. Wie schaut's aus? Hat das gefallen? Das is auch finster, gell? Scheiße, ein Bug. Nicht der erste Bug, der mich plagt, gell? Okay, Mann. Ja, der ist so mit Krummer. Dann ist grad die Frage, wie lass ich's auslaufen? Einfach schräg nach unten? Oder oben ein bissl grad und dann schräg nach unten? Oder eckert lassen? Bei der Bagger, wo bist denn? Okay, Rastaman. Er haut den Beat aus, ich hau den Bagger aus. Moment, das hab ich gesoffen. Und, taugt dir das? Und weg damit. Ich sag mal, der war gut. Bei deinem Steinchen, her damit. So, theoretisch erstmal bist du her. Oh, Scheiße, die Decken. Un die Abschluss do, wie machst denn den noch? Ja, do raus müsst ma theoretisch fast doch mache. Dann wird des gebe, oder? Un do gibt es doch hier. Oder mir machen des do vorn. Ja, möchtest du do? Wart emal. Möchtest du Slabs haben? Wie schaut des aus von unten? Oh, Scheiße. Der sieht ja nix mehr. Is des besser? Oder möchtest du mit den Stein do haben? Stonefloor, gib her do. Wenn du den do wirfst. Ich sag dir eins, so is besser, oder? Muss besser sei. So, pass auf, der Schlamassel herum hat, oh Gott. Ja, do wohl hab ich noch 68. Des hat wohl oder übel, muss ich dann bissel Dreck schaffe geh. Alter, des kommt mer weg, du. Denn der Scheiß muss weg. Ja, un des do? Wie schaut denn aus? Do, wenn du noch rumgrabst, is ein guter Plan. Du siehst gleich. Oh, bumm. Do is sofort schön. Muss ja passen. Hallo, wart emal. Den Krampf da rum, den brauch ich gar nimmer. Ich glaab, des do hinten kannst du schenken, oder? Ich mein, die bleibt. Un do rum des gleiche Spielchen. Bis do umme. Der Block do, der muss aa noch weg. Der Mann stört noch. Un weg is er. Un meine Ressourcen, wo sin die? Mit wer umgehn? Die Ressourcen, wo sin se? Do, do Kohle, gell? Lad ich mich schnell up. So, pass uff. Do geht noch draußen. Genau do rum. Aber den mach ich gleich zu, gell? Mach zu, du. Der Bunker is geheim. Oder drunten wird aa noch zubauen, dann die Song. Do is noch Kohle oben. Un die Decken, was möcht ich noch nimmer für die Decken? Der Stein für die Decke. Meist nimmt er für die Decken e weiße Farb, gell? Mit de weiße Decken. Ich glaab, do darf ich der Ding anbieten. Der Limestone. Ja, der Limestone. Wie schaut denn aus do? Werd der gehn? Ja gut, ich kann noch überlegen. Aber ich sag dir gleich mal, wir müssen jetzt Dreck schaufeln gehn. Ich brauch Ziegel. Denn ohne Ziegel geht doch nix mehr. Wie schaut's denn aus? Zu später Stunde? Do geh ich erst mal pennen. Zum Vogel. Wie schaut's denn aus? Irgendwas gewachsen? Nein. Ja, der Hund aa nik, oder? Der is schun dorten gstanden. Ja, Bächlein, wie schaut's aus, hot do en Drick? Schun, gell, jede Menge. Ja, der Dreck, den ich suchte. Der verfluchte. Do sin mer, konnt en Bock nemme. Oh Scheiße, wo fangst du an? Hey, Glück, dass des flott geht mit dem Handschuh. Wart emol, schnauf emol durch. Der wundert sich aa schun. Fisch, geh weg do. Grad die Kunst is, unter Wasser zu bleiben, gell? Er treibt immer wieder noch rum. Wobei, wenn ich die Schnauz halt, dann bleib ich unten. Jetzt hab ich 185. Machen wir 200. Ja, gib em, gelangt. Levi, wie schaut's aus? Pennt er do? Pennt unten. Aber ich mein, dauert e bissel, oder? Bis der brennt is. Mein Ziegel. Vorbei, 5 Sekunden. Mit der Kohle. Ich mein, ich hos gleich. Alter, keine Kohle mehr. Der is verhorzt. Er is schmutt. Verhorzt, ja. Aber mit dem dauert länger. Bist du fertig? Noch nicht, gell? Pass auf, was brauchst du nicht? Wobei, wir brauchen Holzsticks. Machen wir ein paar. Sticks aus Holz. Ja gut, vier Ladungen, gell? Dann langt er widder e Zeit lang. Is irgendwas drin? Nein. Er is fertig. Er is aa fertig. Jawohl, wird schon. 337. Passt widder. Obsidian Slabs, die loss do. Die brauch ich eh net. War do net mehr? Die do. Der Mister Oakstone bleibt do. Un Kupa brauch ich jetzt mehr net. Un der restliche Schlamm brauch ich eh net. Aber 158, wobei, geht noch. Do kann er pfeifen, wie er will. Aber die Farb geht mer noch net aus. Die halt e Zeit lang. Un Lamperl leuchtet widder schön. Komische Lampen. Ich glaub, die hat die Wechseljahre oder so. Der Yellow Adobe Wall. Von dem brauch ich noch was. Okay, Mann. Ja, ich sag mal, ich bau mal auf die, oder? Un dann sehn mer schon, wie's ausgeht. Oder wir bauen von do aus. Papagei, mit. Haffe do. Pass auf, das is der Rand, gell? Aber möchtest du? Möchtest du widder gelb haben? Wie schaut denn aus? Wenn der auf die Litschen haut. Un dann kommt die Decken. Was sagt er dazu? Ab die Reihe do. Mit der Limestone gehn mer her do. Aber möchtest du, wart einmal. Möchtest den haben oder möchtest den haben? Limestone Roof. Und e Lime Wall. Ja, pass auf, das is Lime Wall. Lime Roof, wenn du das so machst, ha? Ja, das muss doch was dort unten sein, oder? Also sag mal, mit die Streifen schaut das schön aus. Aber wenn du das über die ganze Decken ziehst, nicht, dass du dann en Vogel kriegst. Wobei von ganz unten. Stört dich das dann? Eher nicht, oder? Also ich sag, das stört dich nicht. Bedeutet, wir brauchen den Roof. Aber wir brauchen grad den Limestone. Und da kriegt er wie viel raus? Acht. Respekt. Und so Decken. Mann, ich muss passen, oder? Hätt ich gesagt. Aber das do rummert. Die passt auch, oder? Hätt ich gesagt. Oder möchtest du? Wenn die das so haben. Dann ist ein bisschen mehr Abwechslung drin. Drum der Stone Floor. Das hab ich, wie komm ich nochmal? Oh, Scheiße. Ich sag dir eins. Das wird lästig. Ja, pass auf, das ist Decken. Und da muss ich, wie weit um? Du, sag mal, du kannst mein Gummi rum. Mit dem Bagger des Vertrauens. Hört das? Dann spart er die Blagerei. Die gelbe Mauer. Ja gut, die wird gelb, gell? Heftig.